Aphrangsi neli kachinghon Karbi arat, lapen ke neliphan subscribe atum, lapen neli video nangkelangdun ver atum, lapen kaprek kaprek YouTube along klem rapet dam rapet jirpo atum aphan aphrangsi neli nanglitum aphan ning klong ning kangsam kardom nanglitum aphan pajirlo. Kardom dan atum. Lasi pini avideo nanglitum langji, langle aphrang aphrang nanglitum kanghon pen la neli channel along subscribe ik tha, lapen comment nangpidun ik tha, lapen share ik tha. Lahelo. Lasi non nelitum labangso tomo, tomo so chethan dam lonang. Labangso tomo lake inut ajangrengso tomo, inut ajangrengso asangrangtik chethengrai pu tomo. Lasi labangso tomo arju tha, nelitum arju pame iknon lapen laso video nanglitum kecheng pen video nanglangdun ik tha, jongsi kecheng pen video nanglitum nanglangdun ik pulote, nanglitum labangso tomo ke kecheng yo chinine dadi. Lasi nanglangdun ik tha. Lasi tomo arju mepik lapen ke nek ta meme-o. Lahelo, nanglitum laso tomo le cheng pon nang. To. Lason helo, atomo abang ke ahut isi inut ajangrengso dolo. Labangso ajangrengso arnivang tame chorong cherek, adon adon chorong dam chohang dam pensi lapusonsi chobomlo. Pen arnisi abang ke laso ajangrengso abang chorong chorek pen ajok kaprek arni pen ong muchot asonsi lang, labangso ajangrengso abang chetheklonglo ta. Amatsi sang lapen sang longlo, sang chorong damsi longlo. Lasi labangso sang amena rangtik along chethapsi, halaso rangtik abang aphu angsong homlinglo. Lapen labangso ajangrengso kedo abang ke bang hemban mate hemthengsong along. Lapusonsi amen arideng chin ta dotang labangso ajangrengso abang. Amatsi labangso ajangrengso la chin abang charchak dong si labangso ajangrengso mathalo. Labangso ajangrengso kamatha kopusonlo. Ne labangso asang ne chochelo. Ne vo pen lardetpo labangso asang. Lapen vo aso phipik, dopik lo pulo tangte, ne labangso vo jor thudetsi, neli kaprek chainong nampo. Chainong nampo, laso chainong tame chanpiklo, jarpiklo, dopiklo, ongpiklo pulo tangte, ne lata jor thudetpo. La ne jor thudetpo, ne ke ingnar si namtan. Lapuson ne. Isi ingnar namtan pan. Amatsi la matha mathalo, ingnar ne namdetlo pulo tangte ne ta, ne hem ne rit ta dolo, ne hem ne rit chikimpo lapen ne klang-upo apot. Anlote ne chol ta chiripo. Lapuson lo. Ne chol tame ne chiripo, labangso chol chiriji ke ne, oh, la recho asopi pen chiren longpo. Lapuson lo, amatsi recho asopi abang ta nephan aning nangdok-opo, ne kimi ta ajoine. Lapen ajok ne ke recho osa pusi rat atum aphan aman nangpipo. Mate nephan, nitin tame recho osa pu aman nangpipo, ne man thekpipo. Lapusonsi alangli mathalo. Amatsi alangli matha thulo, ne recho asopi pen chepangrilo, chepangri-etlo pulo tangte ne osomar ke dovekji, ne chol ne rup si dolo pulo tangte. La dodetlo pulo tangte osomar atum borjat pikpikji, ne kopusonlo keklempo, pusi labangso ajangrengso abang mathalo. Sitame ne mathathe, ne along chin do apot, ne anut anut aphan sala nangkaborjat, sala nangborjat apot ne labangso chin pen thengpo, lapuson la ya ning matha, alangli chin charchak dong mati. Amatsi labangso chin pen ne thengpo, pu aning mathalo, sala nangkaborjat, sala nangkaborjat pu aning arlo vangjuilo jo. Amatsi la action abang ari abang pangsong an thujalo, asangrangtik chethengpon. Tangte don atum, si labangso atomo nanglitum atomo so arju pame tha, lapen kecheng kejut nanglitum arju longlo apotsi nanglitum aphan choro parpiklo, mesen pen nanglitum nanglangdun apot. Lasi non abang ke neli, pini abang ke lapuson thihek si neli nangtum aphan vanpipo. Lasi labangso video kelang kadokave along tame nanglitum aphan Arnam ta hirjume nangvapinang lapen neli channel along tame subscribe tha. Kardom.